Yo, yo, yo! Si Julien nagbabalik, taga-Kabadbaran City. Maupalyo sa Dubai, laban permidili sa iyong dire. Init sa disyerto, pawis muragulan. Para sa pamilya, bisan layo ang panimalay. Mangutan na sila, dato na bakabay. Tubak na ko, dili pa pero padayon gihapon ko way undang. Kining aking nabuhi, dili tulaan. Pero para sa pamilya, akong tanan ihatag. Sa kainit sa adlaw, murang nagdila. Abang yuta sa til, pero di ko muno nung guglakaw. Sa mata gabi, hanging akong kauban. Ngalan ninyo pirmi, akong ginahawiran. Larawan ninyo na asa apong